Yián añár aziya tesara dorosor 2 lombor kilip. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allahu subhanahu wa ta'ala uoror ayator mazé ummote Muhammadiyar córafot, karamot, fodilot, iín beggúnoré boyan goríyoré, lasottú وأكثرهم الفاسقون, e ahale kitabor bútore olfo manúic imandar, وأكثرهم الفاسقون. Ar hítarar bútottún bec issá óilde ki bec manúic kafer. Toi ayat ibá loi uoror ayat loiyóre munasabot. Uoror ayator mazé ahéri kalima, وأكثرهم الفاسقون, e ahale kitabor bútore zará iman no ane, kufirir halotor mazé tágiyé goi, e لن يضروكم إلا أذى, 111 nombor ayator mazé yó, e ahale kitabor bútore zará iman no ane, hítarar tofsili boyanoré ki gorér? Hítarar tofsili ahwalor ki gorér? Boyan gorér musolman ókkolor hókkor mazé. Ab ayat ibár cáne nuzul óiye de ki, Yahudar ruasa ókkol, zendilla niki Kaab ibne Malik, Shuba, Bahri, Numan, Aba Yasir, Aba Nafe, Kenana ibne Abil Hukaik, wa ibne Suriya, ítara beggúne e musolman ókkol zará niki ahale kitabor bútottún córiyote Muhammadiyar uore iman ainné, córiyote Muhammadiya modin soler, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, ítararé ki der? Duk der. Toi arek dhákottú sailé ei, ki nam buli hoó, ahale kitab ókkol zin Yahud adde Nasara asé hé woktor mazé, tará duniyar cáne cóukot loiyóre, taráttun ki nam buli hoó, askori kuwot, ektesadi kuwot, ar tarár hátor mazé duniyar kuwot beci. Tóile héen téen iín beggúnoré musolman ókkolottún híinor uore ki nam buli hoó, kóuf aibó buli Allahu subhanahu wa taala hítarar hákikotoré e boyan gorí dibálla buliyóre Allahu subhanahu wa taala musolman ókkolottún e uitarár hákikot ki de yíanoré zana dibálla Allahu subhanahu wa taala ayat ibá e ahale kitabor bútottu iman ainné de, ítarar uore ki goijjé de, ítararlla buli nazil goijjé. لن يضروكم إلا أذى. ضر يضر, ibár maána óilde ki, wa taklif, wa dorar, Ze dorar hásil óde woktór mazé ódode manúic íbattún toklif fa, e toklifor baade yó, toklif foóñse de yar baade yó, hínor asar adde alamot ókkol tái zagói. Yáni dorar hoóde jismani ar héndilla amwali nuksan ziyán asé, hínor hoóde ki dorar. Aza, aza hoóde uo dorar, uo toklif, ze toklif, toklif fade woktór mazé ki ó? Ehsas ó, kintu toklif, toklifor cómoi ziyán asé yían fúrai zaibar fúañti fúañti íbattú toklifor honó asor, honó alamot no táke. Tóile mufassirin hazarat ókkole yián de ki toklifor lugowi maana. E mufassirin hazarat ókkolor istilah mazé darra yadurru, dorar hoóde uo toklif, ze toklifottún manúic ólor jisimor mazé nuksan ó, malor mazé kiyó nuksan ó. Azattú murad óilde ki lisani toklif. Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu anhu ye rewayet gorér, íbaye hoódde ennántun, wal aza qawluhum, e Yohúd adde Nasarar, ítarar ki nam buli hoódde aza asé, hás gorí Yohúd, ítarar ze aziyot asé musolman ókkolor uore, íbattú murad óilde ki qawli aza, zubani. Íbaye hoódde, Ibne Abbas rodiyallahu anhu formadde ki, Allahu subhanahu wa taala ayator mazé hítarar buraire ki goijjé, boyan goijjé, hér bútottu uggúa ayat. وقالت اليهود عزير ابن الله. Ítara Uzair alaihissalatu wassalamore, ziba Musa alaihissalatu wassalamor fore ítarar Tourat lamba gótona, e Touratore abar ki goijjíl, entecár goijjíl, joma goijjíl, te ítara hoódde ki endilla ekkán kothín ham yián Allar fua, nauzubillahi min zalik, e héndilla uggúa cóksiyot íbaye gorí faribó de, tóile íba nauzubillahi min zalik Allar fua hoiyóre Uzairore Allar fua buli hoiyóre ki goittó, nisbot goittó. Toi Ahle Sunna wal Jamaa, ummote Muhammadiyar, Ahle Sunna wal Jamaa zinor akida asé, añárar akida óilde, ummote Muhammadiyar akida óilde, híba Allahu subhanahu wa taalar uggúa nobi, híba Allar fua no. Héndilla وقالت النصارى المسيح ابن الله. Héndilla ki nam buli hoó, Nasara ókkole Isa alaihissalatu wassalamore Allar fua hoiyé. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Tóile Allare ki nam buli hoó, tesara, mane tin lombor, tin zonor bútore tesara wa. Te Kuranor mazé ki nam buli hoó, Allahu subhanahu wa taalar mutaallaka ítarar afale, akwale kabiha zin asé, e zubani koul zin fúnile musolman ókkolottu ki aiyé? Duk toklif foóñse. Allahu subhanahu wa taala formadde, لن يضروكم إلا أذى. Lon nofi takidolla buli aiyé, لن يضروكم. E ahale kitab ókkole tuáñrare honótte nuksan foóñsai nofaribó, jismani ar héndilla mali. إلا أذى. Kintu e zubani kessú, lisani kessú toklif ókkol, ín tuáñrar héçe ki goríbo de? Foóñsibo de, foóñsai faribó de, kintu jismani adde endilla mali ze nuksan asé, nuksanore foóñsai no faribó. Há, ennántu mufassirin hazrat ókkole ze eggúa estesna asé, ibare bas ki hoiye? Mustasna mustasna muttasil en hoiyé. Kiyólla mustasnar bútore muttasil zibá asé, híba óilde ki asol. Hétolla bóli ennántu bas mufassirin házarát ókkole mustasna muttasil loiyé. Tóile hé tuñor mazé, hé woktor mazé eçé uggúa ki gorá foribó? Uggúa mousuforé maházuf mana foribó. Hé tuñor mazé hondilla óibo, maána óibo de ki, لن يضروكم إلا ضررا يسيرا، إلا ضررا أذى. لن يضروكم إلا ضررا أذى. Ki, tóile e mustasna ibá hontú óiye dé, óde dororattú óiye dé. Tóile ibá óilde ki ek mazahab. Kiyólla ítara hoódde ki mustasnar bútore muttasil zibá asé ibá óilde ki asol. Arek koule hoódde no, arek mufassirin házarát ókkolor jamaate hoódde ennántun mustasna munqata. Kiyólla aza zibá asé ibá dororor kobilar bútottu no. E aza zibá asé ibá ki no, dororor kobilar bútottu no. Hétolla bóli ennántun mustasna munqata. لن يضروكم إلا أذى. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Tóile ekkán óilde ki, ekkán ítarar musolman ókkolore, imandar ókkolore ítara jismani adde mali nuksan foóñsai no faribó, sirif lisani hodún nuksan foóñsai faribó de. وإن يقاتلوكم, zodi يقاتلوكم, hítara aró muúmikká hímmot goríyoré zodi se يقاتلوكم, e ahale kitab ókkole, Yahud ókkole zodi se tuáñra musolman ókkol, enántu kumottú murad óilde ki ahale Islam, e mumin ókkol loiyóre Yahud ókkole zodi se kital gorédde óile, يولوكم الأدبار. ولى يولي تولية, maána óilde ki, muu fírai felón, dái zoóngoi. ولى الأدبار, íbar maána óilde ki, كناية، إشارة، الفرار, dái zoóngoi laráittún. وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Zodi hítara tuáñrálloi zodi se kital gorédde óile, larái gorédde óile, يولوكم الأدبار, hítara fit diyóre, fittán tuáñrár ikká di, يولوكم, hítara tuáñráttu ki gorí felaibó? Muu fírai felaibó, fit diyóre, أدبار, tarár fittán tuáñrár ikká diyóre, tará muu fíraiyóre dáiboi. Yáni húlasa óilde ki, dóngoi. ولى دبره maána óilde ki, انهزام، الفرار. ثم لا ينصرون. ثم, yar baade, لا ينصرون, taráre ki gorá no zaibó? Modot gorá no zaibó. Tóile ennántu ثم zibá asé ibá zendilla atfolla aiyé, ennántu ثم ibá mortaballa, yián beci cúndor. Keéne, وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار. Hítara zodi se tuáñrálloi ketal gorédde óile tará fit diyóre Mu fíraiyóre ki goríbo? Fittán musolmanor ikká di mugán fírai felaiyóre tará mugán fírai felaibó. Hattún musolman ókkolóttun maáni tará fit diyóre dáiboi. Tóile kital tuáñrálla goródde óile tará fit diyóre dáiboi. Yar baade ítararé ki gorá no zaibó de, modot gorá no zaibó. Tóile ennán tukkán mofhúm uçédde, zodi se tará kital zodi se no gorédde óile, tará kital goillé na, larái goillé na, taráre modot gorá no zaibó de. Tóile tará zodi se larái no gorédde óile, taráre ki gorá zaibó? Tóile modot gorá zaibó. Héndilla ekkán maána ennántun uçér. E cis yíanoré foijjonto Allahu subhanahu wa ta'ala hítararé yíanoré foijjonto Allahu subhanahu wa ta'ala sáf goríyore boyan gorí dedde, "Summa la yunsarun." Ítara zodi se tuáñrálla kital no goillé foijjonto, e tobka híbat foijjonto, doroja híbat foijjonto, marhala híbat foijjonto, la yunsarun, ítararé modot gorá no zaibó. Yáni abodi, kotei taráre modot gorá no zaibó de, cissánor ki? Sobut. Tóile summa la yunsarun, ennántu summa ibá lil martaba. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Abar nammaze summa la yunsarun, Allahu subhanahu wa ta'ala hítararé kiyamot bórolla modot gorá no zaibó de, cis yíanoré ze honó surotot tará kital gorók no gorók, tará buzurgó boni boi tákile foijjonto, foicca boni boi tákile foijjonto, ítararé modot gorá no zaibó de jiníssán Allahu subhanahu wa ta'ala nizor ayat loiyóre summa la yunsarun hoiyóre otól faisala fúnai di felaiyé. ضربت عليهم الذلة. Toi hítara zettór mazé modot gorá no zar, toi tarár hálot hondilla ói zaiboi? Allahu subhanahu wa ta'alar modot zodi se no tákile, temporary duniyar honó insánor modot zodi se no tákile, ضربت عليهم الذلة. Tóile duribat, ibár bout maána asé. Ennántu duribator maána óilde ki? Alzamat, yáni alsaqat, lagai don. ضربت عليهم الذلة, zillatunor maána óilde beizzoti. Taráre zennot zehennor mazé hekarot, bewakaati, taráre honó manúic buli, honó taráre ki nam buli hoó, háisiyot no tákon. ضربت عليهم الذلة, Allah hoódde tarár loiyóre aññí lagai diyí ebbere, moór mari di, yáni hótamot. Duribat mani tarár uore ebbere moór mari di, عليهم, Yahúd ókkolor uore, الذلة, beizzoti ziyán asé yían, sugár ziyán asé yían, bewakaati ziyán asé yían, aññí hítarar uore mohór mari di. أينما ثقفوا. Aina ibá óilde kiyá tu zorfe zaman, ze honó zagat. ثقفوا, Sakifa yaskafur maána óilde ki fon. Ainama sukifu, ai ainama wujidu. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala e la yunsarun, cis yíanottú mutafarri gorí, yíanottú bairot de, cis yíanoré boyan gorí der, duribat alaihimud dillatu. Yíanoré aró tofsil gorí boyan gorí de, duribat alaihimud dillatu. Hítarar uore Allah subhanahu wa ta'ala zillot ziyán asé. Zillot ziyán asé, córafotor zindigi ziyán asé, yíanottún ítara mahárum óiyoré, zillotor zindigi ziyán asé, yían ítarar ekkán juz boni, Allah subhanahu wa ta'ala ítarar juz banai di félaiyé. Zillot yían hítarattú ki ói no faribó ar? Alok no óibo. Ainama sukifu. Tuáñra hítararé zeçé faiba fo. Ítararé zeçé faa zaibo, faa zouk. Ítara héçe ki tákibo de? Zillot táibo de. Nakor cíyon, sokór faní, ítara laánotor gonda loiyóre zeçé faiba fo héçe ítararé laánotor gonda ola faiba de. Kintu diyán surot asé, e hítararé Allah subhanahu wa ta'ala ze ekkán zilloti duniyair zobin yíanor mirasdar ziyán banail, wa faddalnahum alal alamin, Allaye ze ekkán niki tarare alaminor uore fodilot dil, muakkot fodilot, mahadud fodilot, ei hítarattún tarár gunár sobobe fodilot yían hári loiyóre Allahu subhanahu wa ta'ala ummote Muhammadiyare di yar ridabol, ui tarár uore Allahu subhanahu wa ta'ala laánotor mohór mari diyé. Ei yíanottún basibólla, nejat faibolla diyán surot. Illa bihablim minallah. Ekkán óilde ki Allar rosi. Bihablim minallah, ennán tó óilde ki Islam. Tará zodi se Islam dormo kobul gorédde óile, Islam dormor bútore zodi se ítara aiyédde óile, e ze ekkán zilloti hítarar uore asé, e zilloti yíanottú basibar rasta óilde ki ekkán Islamor bútore dakel on. Kiyólla Islame manúic ókkolor cánore, muúmen ókkolor cánore ki goijjé? Bulondo goijjé. Tóile hítara zodi se Islamor bútore dakel ódde óile, hé woktor mazé uottú zekkán niki Allaye abodi zillot lagai diyé, ítara yíanottú ki bair óiyore ai zaiboi. Kiyólla zillot yían lagai diyé de, zará Islam dormore kobul nogoré, córiyote Muhammadiyare ki nogoré, kobul nogorí tágiyé goi. Tóile illa bihablim minallah, ennán bihablim minallah tú murad óilde ki al Islam. Ítara zodi se Islamor bútore aiccé de óile, e woktor mazé hítara ó zekkán zillot asé, zillot ittún tará neeli ai zaiboi. Wa hablim minan nas. Dusra óilde ki hablum minan nas. Hablum minan nas yíanor dui touji. Ek touji óiye de musolman ókkol. E musolman ókkolore zodi se, yáni, e ahluz zimmari, e musolman ókkolore zodi se ítara ki dedde óile, jiziya diyóre zodi se tákedde óile, hé woktor mazé yó e Allahu subhanahu wa ta'ala zekkán niki tarár uore zillotor mohór mari diyé, ítara yíanottún amanor mazé ai zaibogói. Dusra tofsir óilde ki, ennántun, wa hablim minan nasor dusra tofsir óiye de, dusra murad óiye de, am manúic, musolman no, am manúic, ze honó manúic, zendilla niki ehónor woktor mazé, zekkán niki Israil asé, yáne Amerika héndilla, Frans héndilla, oinno Bortaniya, hítarar camcagiri gorí, ítarar honó ekkán milkiyot no, óde óde ítarar muntu zilloti, honó ekkán lagile taráttu loi ana forer, basa foredde óile tarár híkka, tarár, ki nam boli hoó, daman dóriyóre basa forer. Tóile ekkán nizor mustokilla ekkán ki no, cis yíano tarár bútore, tarár mustokilla no. Allaye taráre duniyar yíanor ki nam boli hoó, fozilot ziyán dil, kiyólla, duniya yíanor malik óilde ki, "Innal arda yarithuha ibadiyas salihun." Allar nekkar bonda ókkol, yíanor asól malik óilde ki Allah. Tóile Allahu subhanahu wa taala e nizor ebade salihin ókkolore ciciyan bokcíc goijjé. Tóile ebade salihin ókkol duniyar mazé yíanor ki mirasdar, yíanor malik. Toi uitará zettór mazé ebade saleh no, Allahu subhanahu wa taala hítarattú ciciyanore hári loi felaiyé. Te ehón añárar nozoror mazé zekkán niki, haliyan ze Israil dec asé, yián añára bozahir dekíleyó Allahu subhanahu wa taalar ayat nizor zagar mazé borabor sorabor asé. Yián sailé itará wa hablim minan nas. Allaye zeggúa niki manúic ólor arezzonor camcagiri goríyoré, arezzonor daman dóriyoré, arezzonor bol loiyoré, arezzonor hémayot loiyoré, óde óde ítara kiyót tákibo? E zillot ziyán asé yíanottún basi tákibo. E ziyán Allaye surot bataiyé, e surot híba. Óde óde Allahu subhanahu wa taalar ayat zibá asé, íba nizor zagar mazé borabor asé. Tóile bihablim minallah, íbattú, íbar murad óilde ki mufassirinor nozdik Islam. Wa hablim minan nas, íbar mazé dui koul, ek koul óilde ki, hablim minan nas ottú murad óilde ki, musolman, e musolman ókkolor ze, ki nam buli hoó, jiziya diyoré zimmar mazé táke dé óile ek murad, dusra murad óilde ki am manúic, am manúic, ze honó am manúic. Tóile am manúic, am manúic óile héçe musolman, gaire musolman, beggúlon bútore cámil asé. Tóile ehón zen niki duniyar mazé ehón añárar woktór mazé añára ziyán niki hádesa dekír, wakiya dekír, yián óilde ki, wa hablim minan nas, íbar turuk loiyoré. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Ba'a yabu'u, íbar maána óilde ki, hókdar ón, hásil gorón. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Wa ba'u, ítara mustahék óiye, hókdar óiye, otóba hamaiyé, bi ghadabin, Allar bicí, bi ghadabin, bicí dhoóñr gozob. Haró Allaró. Tóile ennár mazé ibá niki godobinor ze tonwin asé, tonwin óilde ki, tonwin tahwil. Yáni hóufolla, dhorolla. Minallah. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Ítara hamaiyé godob, mustahék óiye laánotor Allar. Wa duribat alaihimul maskana. Wa duribat alaihimul maskana. Ar Allahu subhanahu wa taala hítarar uore mohór mari diyé, lagai diyé, hítarar uore maskana. Maskana mani gurbot, fokor, faka. Ítarattú zeçé za héçe muhútaji boni táa foribó. Kiyólla taráttu male doulot tákileyó, male doulot añára ehón duniyar mazé murowwaja dekír, kintu muhakkikin hozorot ókkolor nozdik tarár aksoriyot gorib. Olfo manúic asé dé tuangor. Dusára almaskana, añára ehón duniyar mazé ítarattú zodi se añára ehón Allah Kuranor mazé hoódde ítarare añí gurbot ziyán asé yían tarár uore, maskanat ziyán asé yían tarár uore añí mohór mari di, lazem gorí di. Tóile ehón añára duniyar mazé taráre ki no dekír? Tuangor dekír. Eén zodi céc kelaiyé dé óile, innal ghina ghinan nafs. Ítarar dilor mazé hár woktór mazé hóuf, ítarar dilor mazé ki nái, hár woktór mazé muhútaji. Taráttun tuangori ziyán asé yían, tará zahir gorí nofaré, bahár kaif. Tóile maskanatun maána óilde ki? Gurbot. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. Tóile uottú tinnán Allah subhanahu wa taala azabore, tarár uore ki Allar azabore boyan goijjé. Ekkán óilde ki ukhrowi azab, Ar diyan óilde ki duniyawi azab. ضربت عليهم الذلة، ضربت عليهم المسكنة. E duniyan duniyawi azab. Duniyar mazé hítara zillotit táibo, gurbotor mazé tákibo. Ukhrawi azab, وباءوا بغضب من الله, duniyar fúañti fúañti yián akérotor azab. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. ذلك ismu icára, ibár mucárun ilai tiniyan. Ótole e tiniyan óilde ki musabbab. Tóile sabab, e tiniyan, tinnan musabbab, tinnan musabbabolla diyan sabab zikir gorér. ذلك بأنهم, hítara hínor mustahek óiye de kiyólla? كانوا يكفرون بآيات الله. Hítara كانوا يكفرون, hítara kufíri gorát táito بآيات الله, Allar ayat ókkolóre. Allar ayator sáñte ítara kufíri gorát tákito. Tóile ekkán óilde ki, hítara Allar ayat ókkolóre kufíri gorát táito, ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ar kotól goittó nobi ókkolóre بغير حق, nahok. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ennán tuyo ذلكar mucárun ilai ódode hé tiniyan. Tóile dui súrot ennán mazé. Uoror ذلكar mucárun ilai óilde ki, ó tinnan gozob asé de hé tiniyan. E musabbabor, tinnan musabbab, e sabab óilde ki diyan. E diyan musabbabor tinnan, e diyan sababor tinnan musabbab. Ódode ennán mazé yó, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. E ذلك ibár ismu icára yó, ódode uoror hé tiniyan, musabbab ze tinnan asé hé tiniyan. Tóile ibá ذلك ibáre kiyólla ainné? Takidolla ainné. ذلك, ítara ó tiniyanor, بما عصوا وكانوا يعتدون. Ó tiniyanor tará mustahek óiye de بما عصوا. Ítara ki goittó? Nacúkuri goittó. وكانوا يعتدون, ar ítara ki goittó? Hód tajawuzi goittó. Dusára tawjih óilde ki, iín sababor sabab. Foóila tawjih óilde ki, e tiniyan ódode sabab, uoror musabbab tiniyanor. Dusára tawjih óilde ki, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا يكفرون بآيات الله, yiáno sabab, ويقتلون الأنبياء بغير حق, yiáno sabab. Tóile sababor sabab. Ítara Allar ayator kufíri gorát kiyólla táito de, بما عصوا. Ítara ki goittó? Naformani goittó de hétolla. Ítarar naformanir sababe ítara e kufírir sabab ziyán asé yían ítara goittó de. وكانوا يعتدون. Ítara ki goittó? Hód tajawuz gorát táito. Yían ويقتلون الأنبياء sáñte ki taalluk. Ítara zekkán niki ki goittó? Nobi ókkolóre kotól goittó, yían óilde ki hódore tajawuz gorá. Kiyólla nobi ókkol masum, e nobi ókkolor sáñte iman ana foré de zagar mazé hítara bolke uldha aró ki goittó? Kotól goittó. Tóile ek tawjih óilde ki, ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ismu icárar mucárun óilde ki uoror musabbab tinnan. كانوا يكفرون yá ekkán sabab, ويقتلون الأنبياء بغير حق yá ekkán sabab. Dusára ذلك zibá asé íbar mucárun ilai yó uoror tinnan ziyán niki musabbab asé hé tiniyan. Dusára tawjih óilde, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, e tiniyan sababor sabab. Yían aziya añár tesára dorosor tesára kilip. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله، يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Allah subhanahu wa ta'ala منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون, en honor fore fasikun kafer ókkolor ahwal adde tarar anjamore ki goijje boyan formaiye. Ab ehón Allah subhanahu wa ta'ala zara minhumul mu'minun asé, itarar ahwal adde ausafore ki gorer, boyan gorer. Laisu sawa'a, ayat ibar cáne nuzul óilde, zettót mazé Abdullah ibni Salam, Salaba ibni Sa'ya, Asad ibni Sa'ya, Asad ibni Ubaid, ar zara Yahudor bútottún Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar Islamor uore iman ainné, ítarar Yahud adde ahale kufer zin asé, hítara hoiyé de, añárar bútottún zara Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dinore kobul goijjé, ín óilde ki bura manúic. Manúic ín zodi se bála manúic óito buli, ítara añárar baf dadar dórmo ziyán asé yíanore cúri no di, cúri diyóre arekkán dórmor ikkán no zaito goi. Tóile ítara bura manúic de etolla, e dórmo yíanore, añárar baf dadar dórmo yíanore ei di, e Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dórmo ziyán asé, din ziyán asé, yíanor mazé ki goijjé, farai giyé goi de. E Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "Laisu sawa'a." Enantu laisur zibá niki ki asé, domir asé, domiror morja óilde ki ahale kitab. E uottún ze ahale kitabor tazkara óiye, boyan óiye, e ahale kitab ítara beggún ki no, afosor mazé borabor no. Kiyólla sawa'un ibá óilde ki isme masdar, isme masdar zibá muzakkar muannas, yáni wahed tasniya jama beggúnolla eki borabor estemal óde. Tóile laisu sawa'a, ahale kitab ítara ki no beggún borabor no. Yáni ahale kitab ókkol masiyotor mazé, kiyólla uottú zin ahale kitabor hotá boyan gora giyé, ín óilde ki ze ahale kitab kafer. Tóile ahale kitab beggún dorojator mazé ekku dhoilla no, tara beggúnor ahwal ekku dhoilla no, ausaf beggún ekku dhoilla no, bec kom asé. Baaz mufassirin hozorot ókkole hoódde, enantu ahale kitab adde ummote Muhammodiya borabor no. Ar baaz ki hoódde, zara ahale kitabor bútore mumen asé ar ahale kitabor bútore kafer asé, ítara ki no, borabor no. Tóile ahale kitabor dui jamaat, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Tóile ahale kitab borabor no de héndilla hodún, ahale kitabor ausafore ennor mazé Allahu subhanahu wa ta'ala boyan formar. Laisu sawa'a. E ahale kitab ókkol borabor sorabor no. Beggún ekku dhoilla no, beggún ek hókumot no. Kiyólla uoror ayator mazé ahale kitabor Gozob ziín asé, ahale kitabor zillot ziín asé, iínoré boyan gorá giyé. Ar tarár notijaré ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا hoiyóre, ítarar notijaré boyan gorá giyé. Tóile ennor mazé Allahu subhanahu wa ta'ala e ahale kitab ziín uitarár uldha, ítarar ousaf adde ahwaloré ki gorér, boyan gorér. ليسوا سواء. E ahale kitab ókkol masiyotor mazé, ahwalor mazé, ausafor mazé beggún ki no, borabor no. من أهل الكتاب أمة قائمة. E ahale kitabor bútore uggwá jamaat qaima. Qaimatunor maana óilde ki, ثابتة مستقيمة على أمر الله. Zará Allahu subhanahu wa ta'alar zekkán niki ki asé, din asé, hukum asé, amor asé, yíanor uore ki goríto óiya? Sabet kodom, otol, mozbut táko óiya. Ítarare yíanottú honikki lari no fare. Dusára óilde ki, hóde ennor mazé ummatun qaimatun, qaimatunottún murad óilde, uggwá ummot, ze ummote tahajjudor mazé, raitta uçíyore tahajjudor mazé ki goré? Kiyam goré. Zendilla Allahu subhanahu wa ta'ala Kuranor mazé formaiye, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Tóile ene qiyama, yabituna, rait hára, nizor Robolla buliyore, sujjadan wa qiyama, sojida adde qiyamor halotor mazé. Tóile ehón íbar tóile dui murad. Ekkán óilde ki, ummatun sabitatun ala amrillah. Yani sabitatun mustaqimatun ala amrillah. Yatluna ayatillah. Yatluna ayatillahi ana al-lail. Dusára sifot óilde ki, ítara ki goré? Yatluna ayatillah. Allahu subhanahu wa ta'alar ayatoré telawot goré. Ana al-lail. Raitor kessú woktor mazé. Wa hum yasjudun. E ze uggwá kalima wa hum yasjudun asé, yatluna ayatillahi ana al-lail, hítara Kuran Córiforé telawot goré de, raitor woktor mazé, wa hum yasjudun, ze halotor mazé ki goré, ítara sojida goré. Bas mufassirin hazarat ókkole yiánore murad loiye. Bas ki hoódde no? Yatluna ayatillahi ana al-lail. Ítara raitor woktor mazé Kuran Córiforé foré, wa hum yasjudun, ar hítara ki goré? Sojida yó goré. Tóile dusára ziyán niki surot asé, rai asé, cíce mozbut beci kiyólla. Yatluna ayatillahi ana al-laili, ítara raitor woktor mazé ki goré? Allar ayatoré telawot goré. Wa hum yasjudun, ze halotor mazé ítara ki goré? Sojida goré. Tóile sojidar halotor mazé Kuran Córif foré, héndilla ekkán hotá buzonot aiyér. Halake hádis córifor mazé ruku adde sojidar mazé Kuran Córif foronottu ki goijjé? Mana goijjé. Etolla wa hum yasjudun, wa hum yusallun. Tóile ze halotor mazé ítara sojida goré, mani ze halotor mazé ítara ki goré? Namaz foré. Ítara Kuran Córif telawot goré de, Hoótte zeéñtte niki ítara ki goré, nomás foré. Íllar honó kisimor ki noforibó? Eckal noforibó. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. يؤمنون بالله, ítara Allar uore ki goré? Iman ané. Tóile يؤمنون بالله ekkán, ére sairgán ajza asé, rukun asé. Ekkán óilde Allahu subhanahu wa ta'alar wujud. Age Allah asé de yíanor uore iman ana foribó to. Yárfore iman bir rububiyya. Allah Rob de yíanor iman ana foribó. Iman bil uluhiyya. Ebadot hín Allalla gora fore de yíanor iman ana foribó. Ar baade iman bil asma'i was sifat. Tóile sairgán iman billah, sairgán sizore camil gore, يؤمنون بالله, ítara Allar uore ki gore? Iman ané. واليوم الآخر, ar hítara yawmul akhir, yáni yawmul qiyama ziyán asé, yawmul qiyamar uore ki gore? Iman ané. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ويأمرون بالمعروف, ítara bála hamor hókum gore, bura hamottú ruke. ويسارعون في الخيرات. Ar hítara ki gore? Bálai hamor maze sobokot gore. Yáni ze honókkan bálai ham aiyé de óile, yíanore awwal bi awwal woktor maze goríbolla buli ki gore? Cesta gore. وأولئك من الصالحين. E Allahu subhanahu wa ta'ala formadde, e manúic ín óilde ki? Nekkar manúic, salihinor bútottún, e ítara beggúlun. Tóile ennar maze ahli kitabor duwa jamat, منهم المؤمنون, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarar ahwal adde ausafore boyan goijje. ليسوا سواء en hoiyóre, ar uggwá óilde ki, وأكثرهم الفاسقون, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarar ahwal ar hítarar ze bura notija asé anjam, anjamore boyan goijje. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. وما يفعلوا من خير. وما يفعلوا من خير, ar hítara za kessú, وما يفعلوا, za kessú goríbo, من خير, min ibá bayaniya, ki goríbo de khair. Ítara za kessú bálai ókkol goríbo, فلن يكفروه. E فلن يكفرور maána lekédde, e hítarare ze suwab asé, suwabottún mahárum gorá no zaibo. فلن يكفروه, e ze khair ókkol asé, inor suwabottún ítarare mahárum gorá no zaibo. والله عليم بالمتقين. Allahu subhanahu wa ta'ala muttaki ókkolore ki de? Muttaki ókkolor ahwalore ki gore? Allahu subhanahu wa ta'ala zane. والله, ar Allah subhanahu wa ta'ala عليم, beci zanoya, بالمتقين, doroya ókkolor halotore. Zedún maincé Allahu subhanahu wa ta'alar halotore dora, Allare dora, zara Allar dorore dilor maze raké, toi e Tokwa yíanor mortoba hísafe Allahu subhanahu wa taala manúic ínoré ki dibo? Bodola dibo.